Is bliain speisialta í seo. De réad an náisiúntaithe is í 2019 bliain idirnáisiúnta na dangachaí dúchais. Tá muide i 9 leis na náisiúntaithe ag ar a béim chuid ar an tábhacht a bhhainint leis an mbliain seo a chealúra. Tá dangachaí dúchasacha i mbuail. Tá 10 ain agus muna mún cealúra ar an mbliain seo solas sa chá ar an mea agus iarachtaíonna an mea céanna sin a hachant. Nuair a chluiseann muid an focail dúchasach, cuineann muid go minic ar rudaí cultúra ar nó staunsaí nó festis. A chamáil op sin ar fad tá ar dangachaí ain, dangachaí a ligtar a nearmad an ammantaí. Is umuí pobl dúchas a bhfuil níos mú ná tangaháin á láir Jacob. Mar sin héin, tugtar dream lámha go máthairthanga ar son na mórthanga. Dentar éon tangaí go bhfuil na sochaí agus ceiltear buntáistí an iltangachas orthú á réis. Nuair a tharlann sé seo, ní híonn tangaháin i minn sa léig. Bhair is umí cása dain gan bheith tanga. Cúiseamháin leis sin nach múntar tangachaí áirithe sna scoilinaí. Cé gur gné riachtanach gan tochaí an teideachas. Ní mór go scoilinaí áir de thuairt ar an iltangachas, má tá siad leis na tangacha dúchasacha a abhóchan. Is sí ar naireacht an éagsúlacht tanga.